BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee no khlaijakha hasteni kaisa susurok Rajya Sabha ni achukthaio BJP ni candidate. Bini mung saklaijakmani yagulo kwraksal sanja jorao Delhi ni hasteo kiphilwi sokphaikha Rajiv Bhattacharjee. Hasteni lukurokni joto khakamungno ukologo tonwi paithago hasteni kaisa susurok Rajya Sabha ni achukthaio saklaijakha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee ni mung. Kwraksal sarigo haktor BJP ni Secretary General Arun Singh ni signature khlaijak kaisa notification ni bisingtwi Rajya Sabha ni kaichugo bukcha achukthaini bagwi batainairokni mung saklaikha BJP. Rajya Sabha ni achukthai MP Biplab Kumar Deb resign khlaimani yagulo bukcha wngwi thangmani Tripura hasteni kaisa susurok achukthai. Aboni yagulo a achukthaio sabono tubujakno abono twino jotoni khaono tongmani kwmangmung. Phiyaba paithago kwraksal sarigo srai srai wngkha lukurokni kwmangmung. BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee no khlaijakha hasteni kaisa susurok Rajya Sabha ni achukthaio BJP ni candidate. Bini mung saklaijakmani yagulo kwraksal sanja jorao Delhi ni hasteo kiphilwi sokphaikha Rajiv Bhattacharjee. Bono lamjak sogwi naharnani bagwi MBB birkhung kholao thangwi soikha BJP ni kwbangma ojamarok. দেখুন, আমি ভারতীয় জনতা পার্টির একজন সাধারণ কার্যকর্তা। আমাকে এত বড় দায়িত্ব দিয়েছে, আমি তার জন্য আমার দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং আমাদের রাষ্ট্রীয় সভাপতি আদরণীয় জেপি নাড্ডাজি এবং আমাদের অমিত ভাই শাহজিকে বিশেষ করে ধন্যবাদ দিতে চাই যে আমাকে, এই সাধারণ কার্যকর্তা, আমাকে আজকে এত বড় জায়গায় বড় পরিসরে কাজের সুযোগ করে দিয়েছে। আর এবং বিশেষ করে ত্রিপুরার বাসীকে আমি ধন্যবাদ জানাই এত বড় সুযোগ আমাকে দেওয়ার জন্য, আশীর্বাদ করার। দায়িত্ব কি আরো বেড়ে গেছে বলে মনে হচ্ছে? নিশ্চয়ই, নিশ্চয়ই। ধন্যবাদ। Phiyaba haste BJP achukphang Rajiv Bhattacharjee ni achukthaio sabono tubujaknai abono twi haino hai BJP adongrokni bisingo nukjakha kwtal khe uanamung tei kwmangmung. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.